Tu kha September 13 vel a India Prime Minister Narendra Modi Lamka hong pha di chih thu a om ziakin a hiai tou lampi hiai Mualkoi BSF road kha hoihtakin a puah phat zoh in om ta a. Hiai lampi ahihleh kum li paisa in leng Lamka tawk in a veng sung mi, khosung mi tuamtuamte houlimpih in a, lampi kibawl louhna ziak leh bangchik a vel apan a lampi kibawl kha hiam chihte dotna i neih lai in a, kum 20 vel paisa pan a lampi puah louh, zun louh a om ahihna a hon gen uh ahi a. Modi hong hoh di chih thu a hong kigen takin a, hoihtak a puah in a om a, puah phetlou a bawl hoih i chi zaw diam a. Black top, hoihtak a black topping a kibawl ahi a. Hiai kha veng sung mite hamphatna leng ahi a. Kikawmtuahna nuam tuan mahmah ta. Huailou in a hiai lampi tawn a Modi pai khalou thak di chih bang a kigen a. Tu in a hiai BSF road Mualkoi lampi pen tawn lou dingin, huai a Pearson lam tawn a Bungmual a lut suk di chih bang a kigen ahih ziakin a, Mualkoi lam tawn khate, hiai lam veng sung Gangpimual i chihte kha hampha mahmah uh. Kihon tawn khalou ding himahleh lampi thak nei ahihman un a, hampha uh i sa mahmah hi. Hiai lampi tou, lampi poimoh tak Pearson Bungmual ahihkeileh Tipaimukh road man ding bang a leng lampi hoihtak khat ahihman in a, hiai hong kipuah thak pen mi tamtak in a phattuampih ngei dingin leng gintak huai hi. Hiai a school leh mun poimoh tuamtuam hiai lam a leng om ahihman in a, Rayburn College leh thil tuamtuamte, huan ahi a. Mamuah te leh. Hiai a leng kisakkholhna pai lellel dan ahi. Hiai mun kha hong phakna di ahi a, Modi in a. Hiai apan a bangchibang a kisakkholhna om hiam chihte i en ding a tu in a hiai. Hiai lam a lampi nawlte bawl a om zihziah ta hiai. Pak leh thil tuamtuamte tak khiat a om ahi a. Hiai lam a hong lut suk di chih dan hi zaw ahi. Ziakin a hiai sepaihte khong bang leng nasatak in a kisakkholhna nei. Hiai a. Hiai tou khong a hong tai vauvau din. Hiai a khuam khong a kiphuh dan i muh leh, hiai daipangte khong kha khuh mang a om ding hi maithei dan ei ve. Modi muh dia kilawm sa zou lou leng hi maithei. A kiphuh dan leh et lel in a, hiai lampi nawl a hiai khuam om dipdepte i muh leh, a paina ding lampi teng kha khuh mang sawm uh hi ngeingei dingin a gintak huai maw. Hiai a kiphut phei siusiu lai. Modi ma a na pai masa zaw chih dan hi ta hi. Hiai lam a leng sepaih police te duty tam mahmah. Hiai lak chiah leng kisakkholhna nasatak a pai lel ahi chih kha a muh theih a. Tuna mi na sem chiah dan ei. Ei suk khong leng welcome puan a kituam di dan hi tuak. Ei a, i china pai suk zihziah dan ei ve. Hiai dung Pu Modi in a, hiai apan a Tuibuong Peace Ground a lut suk di dan hi tuak. Hiai a, den a i gen bangin a hiai khuam lampi nawl teng ah chin a gua kiphut suk seuhsauh ahihmanin a, hiaite kha Modi in a hong tut khak hun chiang a puan bang hiam ana kikhuh seuhsauh dingin gintakhuai a, bangchibang teng a vaidawn a om ding hiam chih bel theih kei mahleh mi tamtakin a kum nih val nung bang a Lamka hong pha dek chi in a lungkim louh thute social media te bang ah naktakin a kap zak ua. Khenkhat a din a a gen uh dik tham mah a, kum nih bang i buai, i haksat, sihna manna leh thil tuamtuamte nasatak a i siatgawmna i tuah nung a, hiai bang a hong phak dek, a kikhel nung phial a hong phak dek pen pom theih hilou a chih bang leng a dikna chiang om a, huai kawmkal ah kum nih pai liam nung a, hiai bang a hong phak theih dek bang leng lam khat ah a kipahhuaina khat hong suak zel ahi. Hiai khawng na sem, zantak bang leng nasatak a na sem pawl om uh ahi, hiai lam ah. Hiai a hong pai dingin Bungmual, hiai bang a lut suk di chih dan, a tup dan hi dingin a gintakhuai a. Hiai lam ahihleh huchi tel a puan kizak pingna di om dingin gintakhuai lou a, hiai munte ahihleh ahi bangbang a latsak a, hiai suk khawng ah leng mipi kivual dim a, khut kilen a, Pu Modi ji na hong tung maw ana chi ding bang leng om kha maithei. Huai kawmkal ah hiai bang a hong hoh dek ka ngaihdan hi nawn kei chi a, kihehsuah sim a, inn a na kikhum kihkeh sawm bang leng om uh ahi chihte kigen a. Tua Modi hiai a, hiai dan a hong tai veuveu dingin Lamka khopi hong lut suk ziahziah di chih dan ahi ta ve. Nop tuak di sa hia. Tipaimukh Road, hiai dung suk bang leng Modi hong hoh ding ziak a, hiai a lampi ah chiamtehna a ngou i muhte bang leng a kinuh thak ahi a, zan lam nitak a hoihtak a nasem pawlkhat in a nuh suk zihziah uh ahi a. Himahleh Lamka kha nin mahmah hi chih a kilatna dingin a nuh khitsa phetna munte bang leng, hiai bang a nin tak a om zihziah kik pahpah ahihmanin a, Modi in poisa mahmah mu zou lou, a muh zoh louhna bang leng om kha maithei ahi. Hiai Hill Town, Thangzam Road, hiai na ahi a. Hiai a pet khia Thangzam Road bang leng tu lel a kibawl lellel ahihmanin a lampi khak tan a om ahi. Lampi cement a kibawl ahihmanin a, hiai munte bang leng a bawltute'n a tolh louh ding a chih sung uh kuaman tawn lou a, gari tai lut teitei chihte kichet theihsakna dan a ngai lou a, min tolh louh di a chih hun sungte uh tawn lou in a om leng, eimah lampi ding ahihmanin a i kep siangthou a, i kep hoih leh tou ding, tuibuah a ngaih leh veng sung mite, huai kim a tengte khawng in a ana buak uh henla tou takin a kem le chih huai mahmah. Hiai suk a Modi hong tai suk ziahziah ding dan ahi ve. Nang koi ah na na ding dia le sanggam? Huai ni chiangin a, hiai bangin a traffic jam level Modi a din leng haksa mahmah din gintak huai maw. Tai zok theilou ding. VIP himahleh uh, hiai bang a Lamka khong ah a gari uh tang kha vet level amau chih ziakin a Kuaman hem ding un leng, kihem ding un leng gintak huai lou a. Hiai dan a tuah lou bel i deihsak pen ahi. Ei, police station kong bang leng zan lam nitak in a, hoihtak a lampi a bawl thak uh ahih dan i mu a, i thei chiat a. Hiai mun bang leng lampi nidang a se sim mahmah, kuakna mun khenkhat khong om himahleh, tuin a, Modi hong hoh ding ziak in a, mam pikpek, vom dipdep a kibawl thak ahihman in a, a mipite a ding mahmah in leng nuamtuam mahmah. Huai mun ngei ah leng CCTV hoihtak kithuah ahihman in a, hit and run chihte khong bang leng hong kiam mahmah ding a om tak leh leng matkhiak pahpah om di uh chihna hi. Hiai lam a nasem khutkhut te hileh Modi hong hoh ding ziak ahi khol de aw chih sim in om maw. Hiai dan khong hi Lamkate kisakkholhna nasa mahmah. Modi hong hoh ding, Prime Minister khat zen Lamka hong pha ding chih ahihman in a, khenkhat in lam tuamtuam khong toh ana vaidawn di chih bang hong kithang mahmah a. Khenkhat in kou pawl lam thei mawk lou ding, ka mittui uh hul nailou chih bang. Ahihkeileh, lam kizilna khenkhat bang Modi hong ding vai chia, ka huai vai tuing toh kisai kha hilou chia thusuah bawl ding bang in a, Modi vaidawnna ding vai khenkhat in a ngai thei khol kei mahleh uh, hun khop in a a lou theilou bang a ngai. Ban ah a lou theilou ahihna khat ahihleh government nasem tamtak om ahihman in a, hiai government nasem khenkhatte ading bang a ana vaidawn lou theilou. Ban ah PM Kisan sum bang leng a la tamtak om hi a. Huaite bang in leng PM khat hong hoh ding in lou bawl lou pi a, a lou bawlna scheme a sum, PM Kisan sum khong in a laklak ahihna ana vaidawn hoihlou dia chi pawl bang leng om a. Huaiziakin a PM bangchi teng in a hong mahleh hang, hong phak di aman tuanlou ding vaidawnna hi chih kha i theihsa ahi a. Hiai lampi kiangte bang leng hichi bitbet lai, ni 13 ding hi zomah ahih chiangin a hong bawl zou pah di huai lamet ahi. Mipite adin a hamphathuai. Hiai lam bang leng black topping hiai side khat a sah zaw a hong kibawl nawn ahihmanin a khat lam bang leng bawl ngei ding i gingta. Modi, kei mimal takin ahihleh, September 13 pen buaina nasatak ka neih ziak a cover manlou dingin ka gingta a, a khasiat hetlouh ding bang leng ka lamet ahi a. Hiai car lampi tua kibawl lel ahi a. Sah mahmah beuhbauh maw, panna leh om. Hiai apan a Tuibuang lut suk dingin peace ground a. Hiai Tuibuang Bazar lut tou dengna lak Samaritan Hospital lak vel ahihleh bawl zou ta ua, nuam ziah nawn ta maw lampi. Modi ngei leng kipahpih mahmah din gintak huai. Huan a contractor a nasem khate bang leng phathuai mahmah uh ahi. Tuibong Bazar. Hiai ah Pu Modi hiai bang a hong tai suk ziahziah dingin hiai Wall of Remembrance mun ahi ta a. Hiai ah salphate luang, si luang lem i koihna uh, hiai ah hankuang lemte omna ahi a. Hiai mun hong pha dingin zan lam in a hiai hankuang lemte lakkhiat in hong om a. Hiai toh kisai leng demna nasatak om ahihmanin a, koih kik in a hong om thak a. Modi hong phakna ding Peace Ground pen lim lak, video lak chihte kham bikbek chih kha SDPO in a hon gen ahi a. Venbitna toh kisai a hiai bang a panlakna ahihmanin a, i va la teitei kei ding a, a la ut lua leng i hi kei a. Huaiziakin a i kiksan mai ding a. Modi hong hohna ding vai toh kisai, tua i muh teng khong kha, kisak kholhna pai lel ahi a, himahleh Peace Ground pen tak a ahihleh, a mun a kim leh kiang leng lak phal lou a chih man un a, i laksa khenkhatte bang leng i delete thak mai ding a. A poi ahi kei a. Huan a, den chiat thil gilou hih sawm bang om kha om leh, huai mun a i video tungtawn bang a, huai mun hoih ding ei ve chi thei bang om kha thei ahihmanin a, huaite i theisiam ding a, i koihsak teitei kei ding a. Modi hong hohna ding toh kisai in a, bangchiin i na vaidawn a, chiin thu pua mahmah dingin a gintakhuai a. September 13 ahihkeileh 14 a kichi a, mahleh 13 ngei dingin a gintakhuai a. Huaiziakin a 13 a hong hoh ding bang hitaleh, ei lawi in a i lamet bang a aman thupuak hon nei ding hia, ahihkeileh bangbang lamethuai eite maban ding khualna bangteng hon pokhe ding, bangteng hong hihsak ding ahia chih thei kei mahleh hang a hoih lam i kipe ding a, himahleh huai kawmkawm in a i vaidawnna ding toh kisai bang leng a thak in a i etchet poimoh a, sum deihtakna ziak lel a, kho mipite hi in a, a kuakua kiphut luih pian sim a thil hih, hih khak ding a lauhuai a. Huaiziakin a, a hong hohna ding pen hichi ding sa le zaw, hichi louh ding hia, chia khonung kisik velvul khong a i om khak dite bang uh kiveng in a, a hong zinna ding, ana vaidawnna ding toh kisai ngaihtuahna chim tak pe detdet a, i kisik louhna ding leh hihfuhna hang e i chih theihna ding tan a vaidawn chiat dingin a i kingen in i kitheisak ahi. Hiai teng hun sak di. Ngaina na entute, video na etsakte tengteng tungah kipahthu ka hon gen ahi. Zindabad Pu Modi ji.